Halló og hjartanlega velkomin á Klagamáði TV hér frá stúdíó Karlsruhe. Hversu oft við mælum mismunandi skoðanir með ólíkum mælistikum verður enn á ný ljóst í eftirfarandi grein. Yfirlýsing Catherine Ashton, utanríkismálastjóra ESB, er skýr og skorinorð. Pólitískri kröfugerð í Úkraínu verður að vera framfyllt án valdbeitingar og samkvæmt lýðræðislegum viðmiðum réttarríkis. Evrópusambandið fylgist með ástandinu nákvæmlega og áhyggjufullt. En í rauninni er bara fylgst með austurhluta Úkraínu nákvæmlega áhyggjufullt. Áfram líta bæði USA og ESB framhjá því sem ágengur í vesturhluta Úkraínu. Þessi slagorð væri trúverðugri ef þau ættu við alla Úkraínu. Eins ef öllum leikmönnum væri sýmt jafnt rauðakortið. En vegna þess að þetta við stöðu detta upp fyrir í hefðbundnum fjölmiðlum, þá kemur hér upprifjun. Á meðan aðskilnaða sinnar yfirtaka opinbera byggingar í Donsk og Charkov, ryðjast meðlimir hægri fylkingarinnar og þessi svo kallaðir sjálfsvörn Mætans inn í húsnæði hæstaréttar. Þessi árás á hið óháða dómskerfi vekur enga athygli hjá áðurnefndu fjölmiðlum, né veldur neinum usla hjá ráðamönnum í pólitíkinni. En annað dæmi, Petro Simonenko, formaður kommunistaflokksins, tjáir óanægi sína á ukrainska þinginu yfir valdbeitingu bráðabirgðastjórnarinnar gegn aðskilnaði sínum. Í dag gerir þið allt til þess að hræða fólk, þið handtækið og berjist við fólk sem hefur aðra skoðunni þið. Á meðan Simonenko tilkynni þessa frábrugðurum skoðun, er hann umsvegalaust barinn í pontunni. Eru þetta þessi lýðræðislegu vinnubrögð réttarríkisins sem Ashton talar um? Væri ekki upplagt að við byrjuðum sjálfa að lifa samkvæmt viðmiðum réttarríkis og mannréttinda í stað þess að benda öðrum stöðugt á þau? Sjálfsagt kæmumst við miklu lengra þannig en með ögrunum eða móralskri kennslu farisegana. Þessi vitur orð koma frá Jörgen Totenhöfer. Hugsum aðeins þetta og fögnum þessum orðum, líka í stjórnmálunum. Ég óska ykkur, kæru áhorfendur, góðs kvölds.